Bir minut tım-tırıs. Selt etpe, dúnya. Bir minut aylanba sen de, jer ana. Bir minut ses-semirsiz qozǵalma, álem. Bir minut ornıńnan túrgel, adamzat. Tek ǵana, tek ǵana bir minut. Qas qaǵım máwrit. Sonsha qurban bolǵan millionlar ushın. Sonsha millionlardıń ruwxı ushın. Jeter me eken usı bir minut waqıt? Joq, joq, million ómir edi olar. Million árman edi olar. Bálent párwazlarda qanatı sınıp, otlarǵa qulaǵan qus edi olar. Báhárin saǵınǵan, jazın saǵınǵan, pák kewlindey appaq qıs edi olar. Sizlerge qarayman, júzlerińizden ele de ketpegen urıstıń daǵı. Qulaqlarıńızda shıńlar ele de toplar, bombalardıń jarılıwları. Sizlerge qarayman, ey, veteranlar! Onda jas edińiz, edińiz náwqıran. Mektep partasınan tústińiz okopqa. Íssı qushaǵınan shıǵıp ata-ananıń, taslarda dastanıp, qar jamıldıńlar. Qızlarǵa gúl tutqan qollarıńızda qural-jaraq ájel shaqırıp turdı. Júreklerińizdegi muhabbat baǵında lawlap janıp turdı apat otları. Qısta kóz jaslardıń muzına tayıp, jazda shomıldırar qan dáryasına. Sizlerge qarayman, ey, veteranlar! Kókiregińiz tolǵan orden-medallar. Olar orden emes, medallar emes. Uzaq-uzaqlarda máńgi kóz jumǵan, sizler menen birge qayta almaǵan urıs qurbanlarınıń kózleri olar. Búgin, búgin kóksińizde jarqırap turǵan bul ordenler emes, medallar emes. Ámiw jaǵasına qaytıp kelmegen 30 000 jigittiń júzleri olar. Shıńǵırlap sóylesken dawıllar menen olar orden emes, medallar emes. Qaraqalpaqstanım, saǵınıshım dep, eń sońǵı mártebe aytqan sózleri olar. Bul orden-medallar qan dáryasınıń túbinen terilgen marjan tas shıǵar. Urıstı, urıstı náletlep turǵan máńgi sónbeytuǵın juldızlar olar. Múshesi saw qaytqan soldat shamalı. Aziya ayaqların Evropanıń baldaqlarına almastırıp qayttıńlar. Tuwǵan jerdi toyıp qushaqlaytuǵın qollarıńnan ayrılıp qayttıńlar. Birge basqılasıp, birge kúlisip, dos-yarannan ayrılıp qayttıńlar. Kókirekte gúrkiregen aybatlı jaslıǵıńnan ayrılıp qayttıńlar. Atlanǵanda arıslanday atlıǵıp, qanlı joldan súlder bolıp qayttıńlar. Lekin, lekin qaharmansız, batırsız sizler. Eldi qorǵap, qalqan bolıp qayttıńlar. Qan aralas Watan topıraǵınan qayta quyılǵan márt júrekli tulǵa bolıp qayttıńlar. Aspanǵa kótersek arzıydı sizdi. Juldızlar qasına qoysaq arzıydı. Qanshama húrmet, dańq, qanshama izzet etsek te, siz ushın bola berer az. Mınaw jer ústinde qalmaǵan yańlı qaharmanlıǵıńızǵa shaq keltirgendey zat. Qansha jıllar sap tartıp ótti aradan. Jeńisbaylar kórdi qansha báhárdi. Ullı jeńis jetti qansha jasına. Qutlıqlayman, lekin qutlıqlaw da az. Jete almay ketkenler kóp bul jıllarǵa. Hár jıl qatarıńız siyreksip barar. Jawdan tiri qaytqan tulǵalarıńa ájel túyirmekshi bolar nayzasın. Joq, joq, sizler ketpeńizler bizlerdi taslap. Mınaw dúnya biler, jer ana túsiner urıs qandaylıǵın sizlerge qarap. Sizler, veteranlar, tiri eksponatları urıstıń. Júreklerińizdi muzey etip saqlarmız. Sizler ketseńizler, urıs degendi oyınshıq dep oynap házirgi áwlad qaytadan baslay ma dep te qorqaman. Jeter atıspaqlar, jer de sharshadı. Sharshadı bul álem, sharshadı dúnya. Az emes urısta qurban bolǵanlar. Az emes qıyraǵan awıl-qalalar. Búgin, búgin jeńis kúni. Bir minut ǵana ornıńnan tım-tırıs kóteril, dúnya. Bir minut dem shekpey turǵıl, ana jer. Adamzat bir minut tik ayaqta turıp, tájim et jeńiske, jeńis jasasın.